Ar gevredigezh marc'had zo anavezet ganeoc'h dija, setu mont a rin buan-tre. BCD Sevenadurioù zo ur gevredigezh staliet en Oriant zo bet krouet e 2012 ha neuze bez eus ur burev zo amañ, seizh den zo implijet un amzer en an amzer hag zo stad da 30 kevredigezh zo ezel, un tamm pep tra evel Gwarez Film Breizh hag all hag all. Setu, palioù ar gevredigezh zo renabliñ ha glad sevenadurel dizanvez, da lavaret eo tout an hengounioù hag an traoù a oar an dud ober, brudañ skignañ anezho, skignañ sevenadurioù Breizh ha lakaat anezho da dalvoudekaat. Setu, neuze e vez Breizh evel ar pemp departamant. Kompren e vez sevenadur evel un dra ledan hag neuze oberoù ar gevredigezh zo da gentañ oberoù evit kavout renabliñ ha dastum ar glad sevenadurel dizanvez ha da eil evit ledañ ar broud anezhañ. Neuze un tamm bern traoù 'vez graet. Neuze da gentañ renabl dibaouez ha glad sevenadurel dizanvezel. Foto brav-tre. An dra vez graet tamm pep lec'h e Breizh, met e-kreiz Breizh kalz da gentañ. Graet vez traoù evit sikour videoù an dud 'vel traoù an tap. Setu mat. Ha mod all. Neuze evit pezh a sell deus ledañ ha broudañ 'vez klasket implij tout an traoù modern evel ez eus un application, graet e vez videoioù diàr-benn temoù resisañ evit displegañ traoù d'an dud. Mod all ez eus tamm videoioù diàr-benn klichedoù Breizh, aze eo gwelet penn-kentañ un. Setu mod all eus skol-veur bale 'vez graet c'hwec'h wech e bloaz, un tamm pep lec'h. Ul lec'hienn 'vez graet gant Festival Sinema Douarnenez, Daoulagad Breizh, Rizom hag all hag all, diàr-benn filmoù ar minorelezhioù, embannet 'vez levrioù. Ez eus goulennoù goude-se diàr-benn ar gevredigezh, klaskin ober 20 minut, setu respontin d'ar goulennoù. Met enfin, c'hoant 'm eus kentoc'h da gaozeal diàr-benn ar raktres Bazhvalan. Ez vez anvet Bazhvalan en brezhoneg ha Basadou en gallaoueg, met 'ouezon ket penaos 'vez lavaret resis en gallaoueg. Neuze, petra eo ar raktres-mañ? Ha neuze perak 'vez graet an daeg a VCD e peogwir ar yezhoù zo e-touez ar sevenadurioù e Breizh hag neuze an div yezh a eo ar brezhoneg hag ar gallaoueg. Hag zo e-touez ar glad sevenadurel. Petra eo ar raktres-mañ? Ur raktres eo neuze evit klask liammañ ar rummadoù brezhonegerien ha gallaouegerien. Peogwir vo vo graet memes tra e Breizh-Izel hag a Breizh-Uhel. Met daou dra disheñvel e vo. Evit poent 'vez graet e Breizh-Izel nemetken. Ha dont a ra mennozh-mañ deus stad ar brezhoneg er gevredigezh ez zo bet kaoz deus outañ penn-kentañ an dervezh, ha resisoc'h deus an doare ma vez kelennet ar brezhoneg. Anv eus bet eus an dare mintin-mañ met kelennet 'vez ar brezhoneg kalz 'baoe m'ez eus bet un troc'h just a-walc'h en treuzkas e familhoù hag all hag all. Ha setu 'vez desket brezhoneg gant an dud dre vras en ensavadurioù. Da lavaret eo e skol, e kentelioù-noz, e stajoù hir, e-maez deus o c'humuniezh, e-maez deus o familh, e-maez deus al lec'h e vevont. Ha setu perak e vez soñjet a-wechoù ez eo ar yezh bet desket ur yezh ha klevet 'vez chimik pe klevet 'vez ah n'eo ket naturel, n'eo ket anat, n'eo ket... Ha gwir eo an dud n'int ket penaos an dud zo kustum da gaozeal gant nevez-vrezhonegerien all asambles met n'int ket kustum da vont da gaozeal gant brezhonegerien a-vihanik. Pa vefen en o farrez pe tro-dro d'o zi, aze daou vet vel ma vije div gumuniezh yezh zo disheñvel ha dispartiet. Ha klevet 'vez neuze deus an daou du 'vez klevet traoù diwar-benn brezhoneg ar re all, klevet 'vez Ouzon ket n'eo ket memes brezhoneg pe c'hwi zo komz eus peizant pe oh ben digarezit-me gomz ar standard, setu bon n'eo ket brav pe fin traoù traoù. Ha neuze n'eo ket naturel, seblant ket bezañ naturel d'ar re yaouank mont da gaozeal gant ar re gozh. Ha graet e vez Hag an aez zo un tabut memestra e-touez ar vrezhonegerien zo kreñv a-walc'h. BCD e oa domaj kar memestra chom ur bern brezhonegerien a-vihanik, marteze 100 000 lakaomp. Ha setu ur binvidigezh hon eus c'hoazh ha ne vo ket eus outi ken 'benn 30 vloaz matre. Ha setu e vefe da d'an dud fin sikour an dud da gej asambles. Setu 'vel ma n'eo ket aes dezho kejañ ar re diouzhtu ar prim, vo da lakaat hanterourien 32. Ha setu petra eo ar vazhvalanerien. Hein? Ar vazhvalanerien a vo tud a vo a vefe kat da a vefe anavezet brezhonegerien tro-dro dezho Ha setu vefen kat da ambroug ar re yaouank da vont da wel anezho. Marteze da vont 'sambles ganto ar wech kentañ, da zisplegañ dezho peseurt diforc'hioù yezh a zo etre ar pezh a ouezont hag ar pezh 'vez komzet gant ar re all, displegañ petra eo arabat lavar peogwir ar re gozh-se n'eo ket ar memes tra 'vel bet matre ar re zo teskiñ ha tout. Setu sikour Mosse evit ma vefe voaien e pep lec'h e Breizh-Izel da vont da gejañ gant brezhonegerien a-vihanik. Neuze m'o font da lâret din met penaos an diaoul vo graet an all. Bon, da gentañ ar pal n'eo ket kavout an holl dud, quoi. N'eo ket kavout liammoù gant ar 100 000 brezhoneger a-vihanik zo. Ar pal zo kavout un nebeud re e pep lec'h. Setu e Breizh-Izel 'vez graet evit poent. Neuze e vez joazet broioùigoù ganeomp. Oula, lakaet 'vez ket gwell mat tamm ebet. Añfin, ar pal zo kaout ar gartenn-mañ zo neuze broioùigoù enni un 30 bennak ha kaout un nebeud tud e pep broig. Ha gall a rafec'h klikañ war ur vroig ha neuze kaout anv un den pe daou pe dri. Hag e niverenn pellgomz ha setu deoc'h da delefon dezhañ pe dezhi evit mont da wel un bennak. Penaos 'vez graet? Un nebeud mizioù zo eo bet komañset al labour klask ar renabliñ ar vazhvalanenn. E keloù mat evit treuzkas da zont matre, gwelet 'vo. Setu.